Asini rohama dihamu dohok dame na siya Tuhan debata mata doh siya anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom manginang, salam parhorasan, selamat pagi. Kiranya manginang tetap senantiasa bersukacita dalam menjalani masa-masa Advent. Jala totong mahamu di bagasa pangaramutiun itu hata. Jalan waing tabiki mahatan itu hata. Mama kulingi hita. Kalau sesada ayat 10 sia. Ayat itu tuh debata do naing mama ringanan di bagasan ibana sadok hagugo naik. Karena seluruh kepenuhan Allah berkenan diam di dalam dia. Imahatan itu hatta. Hamu kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Na parjulu na naik siya nguluhonota si ngotota siya turpuhon lumobi di hita di masa-masa ni Advent na tadalanin waing. Jalan naing bongot tita tu Advent for paton. Di paingot hatan itu hatta hita isedo si palua na tapai maima nanaing tahalason doho nanaing tapai ma di hari sugut di haroronai ima Jesus anak ni debata jala di bagasan ibana maringan sadok hagugo ni debata nomor 8 Tuhan yang kita nantikan itu di dalam dia terpancar gambaran ya, di dalam dia terpancar gambaran dan kuasa dan kepribadian Allah yang kita imani. Itulah Yesus yang sedang kita nantikan dan akan kita syukuri di masa-masa Natal yang kita nantikan dan yang akan kita nantikan kedatangannya juga untuk yang kedua kali. Di bawah ini totong mahita mangingot isyodo Tuhan Yesus nata hapursai ima anak ni debata jala di bagasan ibana tarida ya di bagasan Yesus do ta boy taida hataridaan ni huaso hamuliau do hadirion ni debata ima sipar holongi napa duahon hamu kadongan narikot nanang si hanguluhonota si turpuhon ima manotong mahita marhaporsiaun tu Yesus Kristus si balua natapai maima dohok nanang tahalason alaniaha manginang ala di bagasan ibana muse ya taida huaso dohot hadirion ni debata. Maka dalam satu hari ini Bapak Ibu Saudara-saudara kita senantiasa bergerak melanjutkan aktivitas kita atas dasar iman bahwa kita tetap semangat menantikan Tuhan kita Yesus Kristus. Karena di dalam dia kita bisa melihat kuasa, kemuliaan, dan kepribadian Allah yang kita imani itu. Dimanapun kita beraktivitas satu hari ini Bapak Ibu Saudara-saudara, hendaknya kita tetap semangat menantikan kedatangan Tuhan kita, Yesus Kristus yang datang mabuan dame dohot haluaun dihita akan naniasiana. Di pasu-pasu tu hatta hita sedarion akan manginang, margugu hita mangkanguluhon hatan itu hatta asa terpasu-pasu hita salutna. Tadi oma buku ede nomor 30 ayat sada. Aruak ma arba Tuhan Yesus memberkati. God bless you non-stop.